Nyarekobaga gwesokiana kuria irang'ana chikobaga koleta uko bwatana ogo ikanu asegesa ku kyomogusi ukwana ari tkoria rero mwiga yugo ikano mwiga bwa uko mwenia oyo mobwa ababwatani anakorase county ya Kisii Simbanigo atebire ngata bwatigetango kende gyonsi eregio korambaria na gwikira nonye county ya Nyamira ile kweneke buna bara ibonsi banyara ko baba ko gwatana sekere ngayo kweneke banyara ko baba gwikira nya chira cyamaganira cyo banyara ko bakorera abamenyi ba county ya Kisii na Nyamira bakikinde nincho monogerwo mugusi ose ninche bono nkomeke n'abantu bose bakiramu na ndi ninche deputy party leader ya ODM ebyashara byane nokorra abantu baitu bakiramu twarosirigesa kukyabere moyo na manda aroskurunka ndosi Kisii ndosi Nyamira ndosi Omabe Migori before tutaragenda isko teko baboy okuna kogo sabakwane ngaba MCM okumi ninche muhuri mu government mwakanyaribo tojiche tukwane ndole bintu byakorera Nyamira mbuguri nanje birina korera byake Kisii abuguri torosigesa kugeto kabe moyo na kansa yeli ne egweita bwango chikansa neki nyinge kire kana yeli ni neroro yabasacha prostate cancer yabangene cervical cancer yorobere breast cancer na nyempoki yemionero engenjo tokoragira endagira yeito nkogerere ngakitoko menye myake ngani ngaki kale no ne bitumekero bya engosme kwa karmonta gesire obeka kiage embeyanya wake gento gikoro kumwescha yagenda liberera lyagenda amatuka lero ngakimokora moko gesa mwanekera mwabiryogo mwabeke bunibwate gendo ke bisakara balibo liberera linara lirigochi nga yamanya korosie sumu ekoroku aflatoxin esumu